Oltre le dino moni e la dino stesso Apro i rogioni nani coli colapesso Sondia e la sondia e la voli pochi gono Rabbo dei ince già basse coronti gomono Guli uraino dalle cori non barori Già un conti godu voglio vecchio rubahuri Olo cammo sali ciò sammo ma annondore Nanaro be i do ga i baburo i gole Ciamu ciamu ondo ka rogorto i godono Abolo i joro stolo poli ondo ka nono Protno di pavori pra e kara poti goti Golo ucunti haka sole ho i goti goti Bhandi jai ochi e vedimbo so goho lo Nani a ue puga ne jibo no choholo Non temo sinigioni giocore Mi stramolo non ti sorve a culo contore Dire a cuore cimite a midramo ronna di gono Non ti sorve a cuore cimite a midramo ronna di gono